дочерью карате – это есть настоящее китайское кунг-фу. Первый вид карате – дочерью. По-китайски звучит это гибкий, как ива, твердый, как гора Тай. Дорогу осилит идущий, и человек сегодня стал на дорогу черных поясов. Это не только сделал первый шаг. 8 дисциплин, 8 предметов, которые изо дня в день ученики практикуют. Это боевое искусство, посредством которого люди изучают этнические, духовные и культурные ценности древней японской культуры. Изучая, человек совершенствуется всю свою жизнь. Поэтому мой приезд сюда, как шеф-инструктора Украины, как шеф-инструктора Восточной Европы, заключается в том, чтобы подготовить спортсменов, подготовить инструкторов к их следующей работе. Вид спорта, он дает свои плюсы, дает свои минусы. С точки зрения развития физиологии и всего остального, то, безусловно, боевые искусства дают самое гармоничное развитие. Людина практикує довгий час карате, отримує свій перший чорний пас, вона розуміє, що це всього-навсього початок. Практикувати можна все життя, і життя не вистачить, щоб осягнути всі його вершини і всі його глибини. Мудрість, дійшов до вершини, піднімайся далі. Немає межі вдосконаленню і кінцевої точки також немає. І в дуджикун є така фраза – практикуйте сумлінно і творчо. Тобто творчість – одна із основних складових в процесі навчання, в процесі тренувань карате. Будь-який семінар – це доволі складне навантаження, тому що де гіпернавантаження, воно накопичується, йде накопичувальна втома. Але зазвичай після таких семінарів людина дуже швидко прогресує в техніці, в мистецтві, в знаннях, в бойових мистецтвах. Досягти вершини досконалості – це дуже важко. Це є мистецтво, це не є спорт. Ровно является одним из лучших регионов на Украине по развитию традиционного кінавського годжирю. И я очень благодарен Сею Анатолию Гіраку за его огромный вклад в развитие данной школы годжирю. И сегодня Анатолий Гірак входит в технический комитет Восточной Европы Джундакан International по развитию годжирю карате. Является моим ассистентом, является шестым даном рокудан. Я горд, что у меня есть такой заместитель, такой ученик.